Цървенковски, Шетеринска, sada sama корен да не остане от мене. Корен от sada sama да не остане. А Никола Груевски Бог да го варди и да го благослови Господ, той да го чува и да го варди и сите въмаровци да и варди. Та Цървенковски да му се всърбени злата от сигурното други. И Шетеринска шетеро да е сакачи. Въмаро да е жив и здрав. Sada въмаро на повършина за веки веков амин да е. Исус Христос! Исус Христос! Нема оправдувања, нема тактизирања, нема свети, нема пренемагања. Или си СДСМ, или не си СДСМ. Читко и јасно. ВМРО Носите на листата изборната единица брoj 6, господинот Антонио Милошевски. Време е за нов почеток, време е за работа, време е за нови политички битки, време е за нови победи. Nikola Gruevski, the Prime Minister of Republic of Macedonia. The name of my country is Republic of Macedonia and will be Republic of Macedonia. Thank you.